Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. 13 ёросъёсын но каръёсын 137 висисьёс. Коронавирусъя выль лыдпусъёсын но больницаослэн эмъяны дась луэменызы тодматӥз Элькун тӧро. Туннэ нуналысен Ижевске, Воткинске, Можгае но Сарапулэ пырон-потон куронъёс кужмоятэмын. Глазкарта таӵе амалъя удмуртарняысен ворсаськемын ни. Дорын дышетсконлэсь жадемзэ сӧрало тросэз пиналъёс но анай-атайёс но. Кыӵе амал ӵектэ дышетонъя элькун министерство? Ижкарысь лётчикъёслэн школазы ветеранъёс сярысь видео люка. Нылпиос Быдӟым Вормонлы сӥзем «Живые голоса истории» ӵектоссэс азьланьто. Кутском лыдпусъёс бордысен. Туннэлы, 20-тӥ оштолэзьлы, Удмуртиын коронавирусэн 137 черламъёс пусъемын. Со пӧлысь сизьым адями бурмемын, куинь мурт кулэмын. Случаи заболевания зарегистрированы в 13 административных территориях, и, к сожалению, у нас география ширится. Из них в Ижевске 97 случаев, Алнашский район 13, Граховский район 8, Завьяловский 3, Малопургинский 3, Глазов 2, Глазовский район 3, Ярский район 2, Камбарка, Каракулино, Дебёсский, Юкаменский район, Кизнерский район по одному случаю и один случай в городе Сарапуле. Тужгес но трос висисьёс Ижкарын. Клиникая нырысетӥ кар больницалэн стационараз коронавирусэн 66 висисьёс пусъемын ни. Со пӧлысь 44-ез пациентъёс, 22-ез эмчиос. Тодады вайто, 8-тӥ оштолэзьысен больница карантинын. Озьы карантинэ ворсамын Кизнер ёрос эмъяськонни, татын висись шараяськиз. Та кык эмъюртъёс сяна ворсамын Пичи Пурга ёрос больницалэн терапевтической но педиатрической ёзэтъёсыз. Элькун тӧро озьы ик вераз эмчиослы гостиницаос сярысь но. Озьы соос семьяоссылэсь кышкытлыкысь утьыны быгатозы. Туннэлы 500 пала врачъёс соглаш луизы ни кунокуаосын улыны. Ӵуказеысен Завьял эмъюртысь, отын али ковид висисьёсты эмъяло ни, врачъёсты гостиницае нимаз висъям транспортэн нуллозы. Эмчиос кунокуаын улэм но сиськем понна уксё уз тыре. Туннэ нуналысен Удмуртиысь каръёсы пырон-потон куронъёс кужмоятэмын. Ижкаре пырон сюресъёс вылын вить КПП-ос усьтэмын. Дугдыто котькуд автомашинаез. Ижевске пырыны лэземъёс пӧлын карын пропискаен муртъёс, ужаны мынӥсьёс но сиён-юон ворттӥсь транспорт. Таӵе эскерон-чакланлы луыса, шутэтскон нуналъёсы бадӟым пробка кылдӥз Сарапул трасса вылын. Сюризы керӟегъяськисьёс но. Но кивалтӥсьёс валэкто: таӵе амаллы луыса гинэ висёнлэсь алямзэ дугдытыны луэ. В пятницу, субботу, воскресенье сотрудниками, которые осуществляют несение службы на контрольно-пропускных пунктах, было выдано более 450 уведомлений гражданам о соблюдении режима самоизоляции. В основном данные уведомления выдавались лицам, которые въезжают на территорию Удмуртской Республики с других субъектов Российской Федерации. На территории города Ижевска, вот, скажем так, через эти пять контрольно-пропускных пунктов было выдано более 130 уведомлений. Туннэ нуналысен ик Сарапулэ, Можгае но Воткинске пырись-потӥсьёсты эскерыны кутскизы. Куронъёс Ижкарен огкадесь. Таӵе режим, Александр Бречаловлэн верамезъя, ӧжытсэ 30-тӥ оштолэзёзь кыстӥськоз. Коронавируслэсь ыштонъёс адӟем удысъёслэн лыдзы будэтэмын. Россия кивалтэтлэн пуктэтӥзъя, списоке пыртэмын лулчеберет но ваньмон дырез радъясьёс, со музейёс но зоопаркъёс, озьы ик вузкарон удыс, дӥськутэн, книгаосын, нылпи шудонъёсын, телефонъёсын но компьютеръёсын вузкарись магазинъёс, автомашинаосты но мотоциклъёсты ӵектӥсь салонъёс. Табере та удысъёслэн кивалтэтлэсь юрттэт басьтыны но кредит огкылъёсъя куронъёсты воштыны луонлыксы вань. Кылдэм югдурлы луыса, Удмуртиын «Земский учитель» ӵектосэ пыриськыны ужкагазъёсты 25-тӥ куартолэзёзь кутозы. Туннэлы дышетонъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, 52 заявкаос вуэмын. Тодады вайытом, «Земский учитель» федерал программа туэ толшоре ужаны кутскиз. Быдэн 1 миллион манет висъяськоз ёросъёсысь школаосын ужаны дась 55 аресозь дышетӥсьёслы. Федерал программалы оскон бадӟым, уго таӵе амалъя гурт школаосын дышетӥсьёслы кулэяськонэз ворсаны чакламын. Нош лыдпус шугъяськытӥсь: дышетскон ар кутсконын шаерамы 192 педагогъёс уг тырмо вал. Туэ «Земский учитель» программаез быдэстыны Удмуртилы 14 миллион манет висъямын. Мылкыд карисьёс заявкаосъя куронъёсын тодматскыны быгатозы министерстволэн сайтаз. Дорын дышетсконлэсь жадемзы сярысь верало тросэз пиналъёс но, анай-атайёс но. Валэктон ог выллем. Дорысь уж туж трос, сое пинал лэсьтыса уг вуы. Солы луыса быдэс нунал ӵоже компьютер азьын пуконо луэ. Вероника Ваулина тодэ, кыӵе амал та учыре ӵектэ дышетонъя элькун министерство. Запятая и 1308. Записали? Хорошо. Куатетӥ классын дышетскись Стёпалэн математикая урокез видео амалэн мынэ. Урок бере контрольной. Бӧрысь ӟуч кылъя сочинение, литературая кылбур дышетоно но астэ гожтыса дышетӥсьлы келяно, нош крезьгуръя балет кылзоно но презентация быдэстоно. Та Степанлэн доры быдэстоно ужлэн пичи люкетэз гинэ. Ваньзэ сое дышетӥсьёслы дырыз дыръя келяно. Одӥгезлы WhatsApp, Viber мессенджеръёс пыр, мукетъёсызлы электрон почтаен, куинетӥосызлы ВКонтакте сайт пыр ыстоно. Озьы быдэс нунал гаджетъёс бордын ортче. Секыт, вера Степан но, огдышем сямъя школа урокъёслэсь мӧзме. Мыным дышетскыны дистанционно уг кельшы, малы ке шуоно дорын огнам мӧзмыт, эшъёсын пумиськыны уг луы, задание трос сёто, ваньзэ уг вуттӥськы лэсьтыны. Ми тыршиськом вал нылпимес палэнтыны компьютерлэсь, сомында медаз пукы смартфонын шуыса. Нош табере амалтэк солы кылдытоно луимы электронной почта, кылдытӥмы ВКонтактеын аккаунт, урок зэмзэ но трос. Малы ке шуоно, кудогез дышетӥсьёс келяло электронной платформаын ужаны но урокъёс. Мукетъёсыз келяло, озьы ик келяло на учебникысь заданиосты быдэстыны. Капчи ӧвӧл дышетӥсьёслы но, соослэн ужзы трослы йылӥз. Уно тодметъёсъя ужаны луэ ке пӧртэм порталъёс пыр, со Учи.ру, Яндекс Учебник но мукет, удмурт кылъя, кылсярысь, та ласянь шуг-секытъёс вань. Ижкарысь 56-тӥ гимназиысь удмурт но финн кылъёсъя но шаертодонъя дышетӥсь Татьяна Юмина шуэ: материал шедьтон вылысь интернетын трос бугыръяськоно луэ. Тыршисько кутыны ужам удмурт мультфильмъёсты, Йӧскалык библиотекалэсь сайтсэ, али соослэн туж тунсыко марафонзы вал, краеведение, шаертодонъя марафонзы, и пиналъёслы со туж яраз. Мон ачим но туж тунсыкозэ тросаз тодӥ. И «Ӟечбур» газетлэн но сайтэз, соин ик, ну, нырысь ик, конечно, аслыд учкыны кулэ, мар вань. Дышетӥсьёслы но, анай-атайёслы но ог-огзэс валаны куро дышетонъя элькун министерствоын. Капчигес луыны кулэ, куд-ог тодметъёсъя дышетсконэз вазьгес йылпумъязы ке, таӵе луонлыкез бырйыны сётозы асьсэлы школаослы. Мы не будем досрочно заканчивать учебный год в Удмуртской Республике. Образовательная организация может принять решение, чтобы по отдельным предметам завершить обучение раньше окончания учебного года, в случае, если часть неизученного материала переносится на следующий учебный год. Та вакытлы тодмо ини, огъя Россия эскерон уж, ВПР, сӥзьыллы выжтэмын. Нош мукет воштӥськонъёсты шараялозы 30-тӥ оштолэзь бере. Со герӟаськемын дорын пукон режимен. Со куартолэзе но азьланьтэмын луиз ке, кызьы ортчозы, ортчозы-а, кылсярысь, берпуметӥ чингылиос яке выпускнойёс, тодмо луоз бӧрысьгес. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». 65 но солэсь ятыр аресъем ужась адямиос больничнойзэс азьланьтыны быгатозы. Таӵе пуктэт кутэмын Россия кивалтэтэн. Нырысетӥ пуктэтъя больничной басьтыны луэ вал 19-тӥ оштолэзёзь, табере толэзь пумозь. Но сое кузятон понна арлыдоослы дорысьтызы потоно ӧвӧл, уж доры жингыртоно, отысь ивор мерлыко страхования фондэ келямын луоз. Удмуртиын бадӟым аресо ужасьёс 4 сюрс пала, валэкто фондын. Ог 35 процентэз больничной басьтыны мылкыд каризы. Кызьы утёно тазалыкез, та юанлы валэктонъёс сётозы Минздравын. Нуналлы быдэ ӧнерчиос меӵак эфирын вебинаръёс ортчыто. Верхнее артериальное давление — это то давление, которое создаётся на стенке сосудов во время максимального сжатия желудочков сердца. Таиз радэ ӧнерчиос вирзӥбетъя валэктонъёс сётӥзы. Таӵе пуштроссэ вераськон юнме быръемын ӧй вал. Уго вань кулон учыръёс пӧлысь ог 40 процентэз вирзӥбетэн герӟаськемын. Таӵе онлайн вераськонъёс дорын пукон вакытэ эмчиен поръян акциез вошто, пусъё ӧнерчиос. Вебинаръёс нуналлы быдэ ортчозы. Кулэяськон вань, учкись-кылзӥсьёс сюрс муртлэсь ятыр луо. Коммунальной юрттэтлы компенсация басьтон радлык воштӥськиз. Вераськон мынэ трос нылпиё семьяос сярысь. Компенсаци басьтӥсь семьяослы азьвыл ваем ужкагазъёссыя уксё тыриськоз. Таӵе капчиятон нырысетӥ пӧсьтолэзёзь чакламын. Нош семья та компенсациез нырысьсэ басьтыны чакла ке, кун услугаосъя портал пыр счётсылэсь реквизитъёссэ гинэ гожтоно. Ужкагазъёсты али уз куре. Компенсация 1000 манет луоз, ивортэ лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя министр Дмитрий Сурнин. Ватсалом на, туннэ нуналлы Удмуртиын трос пинал будэтӥсь 12 сюрс семьяос лыдъясько. Соослы коммунальной юрттэт понна тыриськонъёслэн 30 процентэз берыктӥське. Азьланьтӥське «Живые голоса истории» калыккуспо проект улсын Атыкай ожысь ветеранъёс ож мышкын ужамъёс сярысь видеосюжетъёсты люкан. Ӵектослэн кичӧлтӥсьёсыз но, улонэ пыӵатӥсез но Ижысь пинал лётчикъёслэн школазы. Та дырлы ог 40 историос люкамын ни. Акци 9-тӥ куартолэзёзь кыстӥськоз. Куд-ог улон сюресъёсын тодматскыны ӵектэ Светлана Добрякова. Ижкарысь Валентина Радыгина пинал лётчикъёслэн школаысьтызы нылъёслы вера егит вакытэз, война пыр потэмез сярысь. Туспуктэмъёс уноез сярысь тодэ вайыто. Вон в Сталинграде я. Вот это мои родители. Отец у меня гражданскую войну прожил. Али гинэ школаез йылпумъям нылаш фронтэ бырем агаез понна тушмонлы пунэмзэ берыктыны куриськиз. Адӟонэз сое Сталинградэ вуттӥз. Кышномурт шуэ, ожлэсь тужгес но кышкыт суредзэ вунэтыны уг быгатӥськы, бырем солдатъёсын паськыт бусыез. Со кеня висиз, со пельтэм но кылиз вал, со гадез но висиз вал. Со сое ваньзэ милемлы вера, ганяк-ганяк вера, нылпиос, кызьы шуом сое, ӟуч кылын, просто в восторге солэсь. Татын адӟиське, кыӵе адямилэн эмоциез, кыӵе со али асьсэ возе, кызьы солэн отношениез. Тани вань Чигвинцев, со участник Сталинградской битвы, со бӧрдыса ваньмыз сярысь вера. Солы туж жаль, али но вӧсь, сомында ар ортчиз ини, солы али но вӧсь. Михаил Чигвинцев фронтэ 42-тӥен, 18 аресаз шедиз. 47-тӥ арозь кыстӥськиз солэн ож сюресэз. Та видео лэсьтэмын Ижкарысь 88-тӥ школаын Сталинград ожмаськонлы сӥзем урок мужества дыръя. Таӵе видеосуредъёс огшоры сочинение гожъямлэсь унолы тунсыкогес но пайдаёгес, шуэ Наталья Клабукова. Улэп адямилэн тодэ ваёнъёсыз номырин воштонтэм. После Парада Победы мы через Прагу проезжали, нас поезд шёл. Эшелон. Это уже остатки от Парада Победы, что остались. Нас повезли в Венгрию. И через Чехословакию, через Прагу. Нас в Праге на вокзале остановили нас, поезд. Нас всех выгрузили, в ресторан сводили, ну, с этим, с чехами. И там мы, наверное, часа два просидели в этом ресторане. Виктор Попов 1945-тӥ арын Вормон парадэ пыриськиз. Соку отчы быръизы тужгес усто солдатъёсты но офицеръёсты. Ветеранлэн верамезъя, полкысьтызы стройын 15 адями ортчиз. Та Быдӟым ожысь туж ичиез улон сюресъёс. Кадетъёслэн видеосуредъёссы вакчиесь, но соос вераны луонтэм узыресь но дуноесь. Соос зэмос историлэн улэп куараосыз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкарысь дугдылонъёсын Быдӟым ожысь геройёс пумысен ивортонъёсын стендъёс интыяло. Уж быдэстӥське «Маршрут героев» нимо кар акци улсын. Геройёс сярысь иворен тодматскыны луоз Ижысь 45 дугдылонъёсын. Улӥсьёс лыдӟыны быгатозы Совето Союзысь 15 геройёс но авиациысь маршал Фёдор Фалалеев сярысь. Дугдылонъёсы интыялозы улон сюрессы, подвигзы сярысь ивор но туспуктэмзэс. Стендъёсты остановкаослы юнматозы арня пумозь. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.